رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبدا لابد ودهر الدائرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Sifat ma'ani, artinya sifat ma'ani, sifat yang bisa dilihat dan didengar jika Allah membuka akan hijab dan dindingnya. Sifat-sifat ma'ani ini bilanya Allah hendak melihatkan, membuka akan Allah Ta'ala akan dinding nang mahalangi melihat kita dan mendengar kita, seperti Nabi Musa pernah mendengar kalamnya Allah, seperti Nabi kita Muhammad melihat kudratnya Allah. Dari karena bisa dilihat, jika dibuka akan hijab, bahasa Arabnya sifat-sifat yang akan datang ini ngarannya sifat ma'ani. Pertama daripada sifat ma'ani adalah kudrat. Artinya Allah Ta'ala itu kuasa mengadakan, memanjangkan umur dan usia, serta meniadakan. Kuasa Allah mengadakan, kuasa juga Allah memanjangkan umur, kuasa juga Allah Ta'ala itu meniadakan. Tentu yang diadakan, yang dikekalkan dan yang ditiadakan itu barang yang bisa berubah-ubah. Barang yang bisa berubah-ubah itu bahasa Arabnya mungkin. Jadi barang yang mungkin artinya barang yang bisa berubah-ubah, dari ada kepada tiada, tiada kepada ada, maka yang merubah-rubahnya itu adalah Allah yang bersifat kudrat. Maka nampaklah Allah Ta'ala itu orangnya kuasa dengan melihatnya kita akan perubahan-perubahan. Lombok Habang berubah menjadi hijau, hijau menjadi apa? Habang. Asalnya halus menjadi apa? Gonol. Asalnya pohon itu rendah menjadi tinggi. Nah, perubahan-perubahan itu ngarannya mungkin. Nah, nang maubah-ubah akan yang mungkin ini adalah Allah yang bersifat kudrat. Jadi hasilnya selama barang itu mungkin, barang itu kada mustahil, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala kuasa. Kuasa apa? Maubah. Dari ada kepada tiada, dari tiada kepada ada. Ini keyakinan dan i'tiqad kita dulu ahlus sunnah wal jamaah, bahwasanya hanya Allah yang bersifat kudrat itu tadi mengadakan, mengekalkan dan meniadakan.
Jangan sampai kita terpengaruh dengan kebiasaan. Bila makan kenyang, bilanya makan obat sampai garing, bilanya beurut sampai kasilahu. Jangan temakan terpengaruh kebiasaan lalu pendapat nasi nang menganyangi, sampai kita berpendapat amun kada makan nasi lapar, amun kada beobat garing, amun kada beurut kasilahu. Nah, pendapat kita bahwa amun kada makan itu lapar, maka menyalahi lawan tauhid dan akidah. Masalah makan itu kadada hubungan lawan kanyang. Makan itu hanyalah syariat yang disuruh oleh Allah Ta'ala. Yang benar adalah kata-katanya, amun kita kada makan kada melaksanakan syariat. Amun kada melaksanakan syariat berdosa. Titik. Nah, soal kanyang ataupun lapar tidak ada hubungan lawan makan. Cuma kebiasaan itu menipu lawan kita. Perasa kita makanan itu nang menganyangakan. Sampai-sampai kita berpendapat amun kada makan lapar. Padahal makan itu hanyalah syariat semata. Artinya Allah menyuruh lawan kita untuk makan. Apabila kita makan berarti kita melaksanakan syariat dan berpahala. Apabila kita misalnya kada makan, maka kada melaksanakan syariat dan berdosa. Berapa banyak orang yang makan tapi kada kenyang. Berapa banyak orang yang kada makan kenyang. Seperti apa? Malaikat Allah. Mereka itu kenyang bukan karena makan. Dan mereka memang kada makan, kada minum. Sigar aja awaknya. Hidup aja orangnya panjang lagi umur pada kita. Artinya kada nasi nang menganyangi. Nang menganyangi itu hanyalah satu, yaitu Allah yang bersifat kudrat. Pahamlah? Jadi kalau kita mengendari anak berobat, bila ikam kada berobat, tak salah nak kada apa-apa. Nak lakasi beurut, bila ikam kada beurut, berdosa ikam nak kada apa-apa. Kenapa? Karena bila kada beurut, kada melaksanakan syariat. Bila kada melaksanakan syariat, berdosa. Titik, dikasih itu aja. Bukan berarti bila kada beurut toh kada ampih kasilahu, itu sama memadahkan Tuhan kada puasa. Mun kada beurut ikam kada betahapang ampih napanya kasilahu daharapan pang ampih. Amun kada daharapan berarti Tuhan tu kada kawa menyembuhkan kasilahu orang biar kada beurut. I'tiqad kita ahlus sunnah wal jamaah, tauhid yang benar ialah bahwasanya beurut ataupun kada amun Tuhan hendak jadi. Bila beurut Tuhan hendak menyembuhkan kasilahu jadi. Biar kada beurut amun Tuhan hendak menyembuhkan kasilahu jadi. Bila dikehendakinya jadi, bila kada. Nah, kenapa jadi beurut? Disuruh melaksanakan syariat. Oleh karena itu, hati-hatilah antara melaksanakan syariat dengan hakikat. Syariat itu lain daripada hakikat, hakikat itu lain daripada syariat, tapi kada kawa dipisah. Orang itu harus berhakikat serta harus bersyariat. Kadang-kadang suara muntung kita orang kampung, kada minum obatnya mati nyawa pintar aja. Salahlah, kada amun sekadar bicara adat. Tapi kalau sampai berpendapat bahwa mun kada minum obat Tuhan kada kawa menyembuhkan, kada kawa menyembuhkan, lawan itu penyakit, berarti Tuhan itu kita badahkan lamah dan kada puasa.
nang paling kada bujur pemandaran nak minum obat, bila ikam kada minum obat berdosa. Itu aja tak. Nak minum obat, nak sekolah, kam bilanya kada sekolah berdosa. Dan biasanya pada hukum adat, biasanya arti biasa tuh adatnya bila kada makan apa lapar, bila kada bawa obat adatnya apa garing, adat ngarannya. Apabila kada baurut napa adatnya tatap baik kesilahu. Jadi adat ini disuarakan boleh aja adat tuh disuarakan, tapi batasannya duduk di adat, bukan duduknya di tauhid tadi. Nyawa nakai bila kada makan lapar, adat maksudnya. Nyawa bila kada beurut nakai kesilahu, adat maksudnya. Nyawa bila kada beobat garing, adat maksudnya. Tapi jikalau kita berpendapat bahwa mun kada beobat garing maksudnya adalah Tuhan kada kuasa menyembuhkan penyakit amun kada beobat, berarti Tuhan itu adalah bergantung lawan obat. Pahamlah, jelaslah. Jadi yakin, tetap yakin, syariat tetap digawi. Paham nggak dulu? Oleh karena itu maka pegang dan ikutilah Allah Subhanahu wa ta'ala siang dan malam. Tidak ada yang kita pegang selain daripada Allah yang kuasa. Lain daripada Allah kita kada berpegang. Artinya kada mengharap dan mengiktikadkan itu nang menolongi. Mengharap dan kada mengiktikadkan. Jadi jangan mengharap kepada yang lain dari Allah serta mengiktikadkan yang lain itu memberi bakas. Jangan. Kita mengikuti duit, berharap dengan duit ini kawa kena seorang makan minum serta beriktikad mun kada duit kada kau makan. Jangan. Nang salah tuh, salah kayak itu. Kita berharap kepada dokter, bahkan muntung kita kadang-kadang bersiwara, dokter ulun berharap lawan pian tolongi ulun, obati ulun. Nang salah serta mengiktikadkan dokter ini umpat menyembuhkan. Dan bila kada ada dokter, kada harapan sembuh, itu yang salah. Paham nggak? Sekali lagi, berharap kepada dokter serta memadahkan satu dokter ini umpat menyembuhkan, salah. Serta menganggap bahwa amun kadada dokter kadada harapan sembuh, salah. Paham nggak dulu tak? Paham nggak dulu? Lah jangan sampai kayak itu. Berharap kepada dokter serta mengiktikadkan bahwa dokter ini nang menyembuhkan, salah berharapnya. Berharap kepada dokter serta berpendapat amun kada pakai dokter kada harapan sembuh, salah. Paham nggak dulu? Jelaskah? Amun nang bujurnya kayak apa? Nang bujurnya berharap kepada dokter sebatas syariat. Yang nyuruh ke dokter siapa? Allah. Yang nyuruh berobat siapa? Allah. Berharap tapi tidak ada pendapat dokter yang menyembuhkan aku, kada. Nang jadi ke dokter ini bukan karena pendapat dan etika, kada, cuma karena sebatas disuruh, titik kok. Ada betah lagi sudah tak? Jadi datang ke tukang urut bukan karena menganggap tukang urut ini menyembuhkan, kada. Datang ke tukang urut bukan karena bila kada beurut kada ampih, kada. Cuma kenapa datang ke tukang urut? Karena disuruh, titik kok.
Nah, ini yang dinamakan harapan yang bujur. Harapan yang bujur. Kita menggunakan hikmat, kita menggunakan rahasia. Karena tukang urut itu rahasia menyembuhkan kasilahu. Kita gunakan, nikmat Allah Ta'ala digunakan, Tuhan yang menyuruh. Sebatas melaksanakan syariat lebih kan. Tapi bila kita menganggap tukang urut ini nang maampihakan kasilahu luput. Kita menganggap mun kada memakai tukang urut kada sing ampihan luput. Nang bujur datangi tetap tukang urut. Besiwara dimuntung boleh tukang urut. Ulun maharap pian urutakan awak ulun, dan ulun berharap pian satu-satunya tukang urut nang ulun pandang. Boleh selama hati kita ada beetikat bahwa tukang urut ini menyembuhkan. Selama hati kita kada beetikat amun kada tukang urut kada mau ampih. Ujar kita buktinya kena ketahuan diurut akan sidin wang kasing ampihan sekali, 2 kali, 3 kali, rugilah kada orang melaksanakan syariat, kada ruginya. Nang datang ke situ tuh nah duit memang habis, tenaga uyuh waktu memang terbuang, tapi melaksanakan syariat kada ada ruginya. Nengaran melaksanakan syariat itu kada ada ruginya. Nah, mun kada ampeh ini pan kada rugilah ya. Duit habis, waktu terbuang. Nah, kada ampeh ini kada ada ruginya juga, malah makin nyata hati kita mengharap sembuh lawan dokter, lawan apa itu urut ke lawan Allah. Amun kita mengharap nang memberi sembuh ini adalah siapa? Tukang urut, pas sidin kada menyembuhkan, padahal sidin sudah berusaha nih mau urut, memikirkan sesuai ilmu sidin. Tuhan indah, Tuhan indah. Artinya apa? Kita jangan berhadapan lawan makhluk, kita berhadapan lawan Allah. Nah, tinggal husnudzon kada, sangka baik kada. Tapi bilanya mintuna lalu kada sing ampihan lo bocah pai montong ini tapa nasi juga bang bujur dah situ tukang urut ya mengkawa pacul aja nang tulisan di muka rumah tuh jar tukang pijat nih dustai aja kelakuannya, padahal sidin ahlinya, sidin bisa, cuma kenapa kada ampeh? Tuhan indah. Dokter itu kada betital dokter bangun kada nang bujur dokter. Sakulah dulu lah ulang. Sakulah tinggi di atas aras sidin sakulah. Tital dokter itu kada nang bahapal pang. Tapi bertahanlah sembuh belum tentu bisa aja kada sing ampihan. Sangit lo lawan dokter. Kada boleh lah. Rugilah habis duit. Aduh. Asa nyasal aku dah. Obat semingguan di rumah sakit kada hasilnya. Berarti becari sembuh kah, becari syariat kah? Amun becari syariat kada apa-apa. Semingguan kada sing ampihan bepahala duduk di rumah sakit lah. Kada terbaca Yasin, kada terbaca Wirdul Latif, kada terbaca Dalail, padahal sebelum garing itu terbaca Dalail, terbaca Wirdul Latif, terbaca Yasin, terbaca pas garing itu kada terbaca, tatap ditulis Tuhan baca Yasin, tatap ditulis Tuhan membaca Dalail. Kenapa ujur duduk di rumah sakit? Makanya man-manar bemasak ada. Gimana ruginya ya? Dahanu makanan nyaman pada di rumah. Iyalah, di rumah kada ada lihat sate. Mbak ke rumah sakit sate, soto, sop. Dahanu nang mahantup nonton jaga. Jadi
berharap itu kepada Allah, cuma syariat harus dilaksanakan. Jelaskah? Jelaskah? Nah, jangan minta bila ke dokter pasti sembuh, datang di mana pasti dokter kada bisa nyembuhkan, cuma harus ke dokter. Jangan minta Allah Ta'ala nang ku pegang, berharap aku hanya kepada Allah, garing di rumah kada sing ke doktoran nahap muha ma'amalakan tauhid sifat 20 belajar pagi ahad nih melalain pada orang nabah kedokteran semuanya antinya jeneng kada. Kenapa jadi kayak itu? Karena ujar guru berharap kepada Allah aja, guru pulang dilibatakannya. Salah digunakan syariat pian laki bini mahakikat kerahawa berhadapan minta beranayan jangan bapandir piannya nak minta tukaran baju, ada laki pian minta ulahkan kuping, cuma nangaran berharap hanya kepada Allah, dalilnya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nang bini ini begini, nang laki minta juga ini kikira aja panglah dapatlah kopi ya ngalihnya tanya bini beja dapatlah baju juga ya dapat bersuara Allah berharap kada lawan si laki nih yang intolah atau abahnya atau kakak leh, oh kakak atau kai misalnya anu kerasahan dampang ulun nukar baju hanyar pian hanyar gajian gelak anu kawalan karakan ulun baju anu hendak menyukuri nih nikmat Allah Ta'ala bapadahlah maharap pelolong laki nih, cuma orang belajar tauhid ini syariat titik. Munnya kabul dari siapa? Bila kada kabul bang Allah dua terangutilah abahnya bujuran ngerang bujuran ngerang nengaran ma'amalakan tauhid nih bujuran gerang kabul dari siapa? Nyata tertawa kabul bang kada kabul dari siapa? Laki tadi sangitilah dirangutilah sedikit amun ada ubah hati berarti apa tak taitihi laki jadi jaka bahasa tauhid telah laki memang kada bisi duit memang kada bisa kada kawan karakan baju salah apa yuk laki salahnya di mana rangut nang laki nimbah melihat ini merangut juga jadi nang laki ini kada balasan juga merangut melihat bini merangut mutaba'ah menuruti nih nangaran satu pang merangut juga bini berbalik guring berbalik juga lagi padahal hati pilih nang bini ini juga mata berbincang berdoa lawan Allah mudahan lakiku menagur oh ya bungul jangan berbalik nang laki mintu jua karas semua kada bini kunang menagur aku pada hakun wah sampai
sampai subuh. Jakanya betaguran kawa perang sabil. Iya kan? Ngalih nya sama tiak karas. Meminta tinggi, memberi dikit. Tahu meminta aja, minta tuh laki tuh nang menagur jaka seorang nang menagur dulu nang laki mintu jua nang dihualakan gara-gara kopi isukan tadi kopi minta ulahakan kada mau merangut untung jua pang memasakakan nih lawan laki cuma bopong mandak mahap jenang laki lah mencengangi merangut juga diandak sudah nasi diandak juga iwak keluar laki kalau mau makan ke warung tapan nasi tadi Pak padahal berdua nih hati kecil berdua nih nang bini minta harap dimakan tuh napa ada nang laki juga mengharap juga ditagur oleh nang bini bungol berdua jaka bakal kalah pang jujur jeng si hati itu nah 15 tahun sudah berumah tangga timbul berangutan asa kada madai mustahil cuma nangaran takarasi boyang mati kawalah bahinipan aja kada bakal harus berpandir lah itu ngarannya maharap itu ngarannya melaksanakan syariat karena apa selama kita kada mengiktikadkan bahwa laki itu nang mengabulakan dan maulah dan memberi bakas artinya semenyaan tergantung Allah bepandar berharapnya kepada laki tapi menggantungkannya kepastiannya lawan siapa? Lawan Allah. Tuh seperti itu tuh amaliyah artinya mengharap dan memohon kepada Allah Ta'ala tetap kada boleh ke lain cuma syariat harus dijalankan satu nang kedua mudah-mudahan kita tetap bergantung bujur lawan Allah Ta'ala sadar bahwa Allah Ta'ala itu orangnya bila bakal hendak jadi jangan memingkuti nang lain daripada Allah contoh bilanya sugih nyaman ya bapak belanja jujur juga bang deh bangun bisi duit misalnya 500 triliun lah nyaman ya kalau nukar mobil kawa nukar kendaraan kawa nukar ini itu kawa nyaman jangan sampai di hati beriktikad mon kedada duit apa hidupku sakit jangan aku sakit hidup pun kada berduit padahal duit bukanlah menjawab dan memberi nyaman banyak aja yang memberi nyaman tuh banyak nah takutannya karena kayak ini Allah tadi kuasa busia dicucul Tuhan si duit ini nih nang kita pingkuti behimat nih cucul Tuhan iya nang mau ungut di bawah pohon tuh nah garis long tanah nah. Rambut nih kada besurui lagi ngarannya napa stres Assalamualaikum orang hihihi orang bari salam minyak tertawa kenapa pingkutannya lapas ya
Kita jangan menyombongkan diri lawan duit. Satu. Lalu dengan duit tadi kita berperaga harap, unda orang sugih, unda orang harap, unda orang hebat. Ada bebinian-bebinian nih, jangan sombong mun ikas bunga semuha aja. Nangaran muha nang bunga selalu sombong ay. Nya dasar dua panglah. Jangan manusia, kucing aja tercabur melihatinya. Saking namanya bungasnya nih, kayak anak pada tercabur kucing melihatinya. Bungas benar tadi pak. Burung aja singgah. Nya kelawasan Tarabang sudah. Sombong, merasa harap pada orang. Kalau pina aja pang, tak balik minyak. Nah, panang dipingkuti lebih. Baik jangan sombong, nyata selamat. Karena nang bila sombong hatan sugih, bilanya kena ditagur oleh Allah lalu sedih aja. Bilanya bunga selalu sombong ditagur Tuhan lalu sedih aja. Amun kada sombong kada apa-apa. Ngaranggin kada sombong. Nah jadi ini bebinian nih juga bebini orang harap pinok wah pak iyanya hanyar bini RT pak iyanya ya kan pak iyanya tadi bang lang hapus nang asal kada suah ka salon nang asal kada suah ka mana ya ke kebungasan bini RT atur sana atur sini atur sana atur sini belum lagi bini RW karena naik pulang pangkat jadi bini apa lurah pembakal. Naik lagi jadi apa sombong ampeh jadi pembakal ngapain di semuahan lagi pindah pak iyanya pang ampeh jadi pembakal apa di semuahan lagi tuh aja bakas bini pembakal artinya bakas pembakalannya pembakalnya ampeh sudah. Jadi bagusnya napa biar jadi bini RT tetap aja berendah diri. Jadi RW bini nah berendah aja. Pun nggih mana pian pasar. Mau santai aja. Ini kodok galang teng. Oh iya. Kendaraan pulang tiap gang di kelapsoni. Mudahan napa nampian sombong akan nang apa orang sombong tuh orang nang paraga harap bila paraga harapnya hilang lalu sakit hati ya apalagi nang Tuhan sudah umur 100 tahun bahari itu bungas weh ini bang bungas di luar mbak jalan juhong orang rabah. Wajib kita meyakini seyakin-yakinnya bahwasanya Allah itu kuasa. Maka dengan sebab Allah kuasa kita kada boleh sombong. Karena yang hebat, yang kuasa, yang harap hanya Allah. Adapun yang lain daripada Allah itu kada ada nang hebat, nang kuasa, nang harap. Maka janganlah sombong. Arti sombong itu rasa harap pada orang. Ngatakan, arti sombong rasa-rasa harap pada orang. Nah rasa itu timbul bisa karena kesugihan. Bila sugih lalu jeta saharat pada orang. Orang ni wali miskin berdatang lawan anaknya diusirnya. Kenapa? Ini sugih. Nang datang ni orang nama miskin. Bisa karena ilmu kepintaran sombong
bisa karena kabungasan sombong, bisa karena keturunan ulama, abahnya alim ini bungol sombong, keturunan darah napa biru menulun nonton darah abang mah darah sombong tak banyak nang menyukai ujar orang ini apa tak apa friends apa bahasa Banjar Jepang apa jadi bahasa Inggris, orang Inggris kada, orang Indonesia kada, orang halabiu nak bahasa Inggris artinya banyak penggemar tak bisa sombong tuh. Jadi kepada nang berisi penyebab sombong, hati-hati sombong. Sombong itu bukan dibungasnya muha, tapi rasa harap pada orang itu sombong. Kalau saking takutan nyalon sombong bungas muha disangai ke aspal. Supaya apa aja? Jangan sombong. Keturunan daripada ulama misalnya supaya jangan sombong ampih jadi keturunan ulama kada kawat. Sombong itu rasa-rasa harap pada orang. Nah buktinya muntung menghina-hina akan orang. Itu jangan, mudahan. Karena kita yakin nang harap, nang hebat, nang kuasa itu siapa? Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi sifat ma'ani satu adalah kudrat, dan artinya adalah kuasa, dan Allah itu kuasa mengadakan, mengakalkan, meniadakan. Jangan sombong karena yang kuasa, yang harap, yang hebat adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Naik ke sini aja dulu lalu nak ke Gambut, tapi kita tahlil setumat, baca doa haul untuk almarhum guru Gambut. Mudah-mudahan sidin dapat tambahan rahmat daripada Allah, dapat curahan syafaat daripada Rasulullah, dan mudahan sidin masuk surga bighairi hisab.